Tir di weld beth sydd yn llyfrgell lleol yr haf yma a chymryd rhan yn y Sialens Ddarllen y haf eleni. Mae Sialens y tro yma garddo straeon ar thema anturiaethau y myd natur a'r awyr agored. Os wyt ti rhwng 4 ac 11 oed, mi allai di ddod draw i'r llyfrgell i gymryd rhan yn y Sialens eleni. Y Sialens yw dod i'r llyfrgell 2 gwaith dros y wyliau'r haf a darllen cymaint o lyfrau y grw ti eisiau. Felly, tir draw i fwynhau anturiaethau mewn storiau. Hefyd, mae yna lyfrau natur i ti ddarganfod, creaduriaid hudol i'w cyfarfod mewn llyfrau lluniau, llyfrau ffeithiol i ddysgu bopeth am arddio, neu beth am darllen llyfr doniol. Fe gei di ddarllen unrhyw lyfrau rwyt ti'n ddymuno. Ar dymweliad cyntaf, gei Beckyns yn egluro sut mae'r sialens yn gweithio. Wrth i ti ddal fynd drwy'r sialens byddai'n cael mwy o sticeri ac anrhegion. Beth am roi cynnig arni, ac fe gei di dystysgrif am edal erbyn diwedd yr haf. Mae yna sialens fach hefyd i blant dan 4 oed. Tir draw i gael mwynhau llyfrau gyda'r sialens fach eleni. Rydyn ni'n edrych ymlaen at dyweldi, cadwa olwg am y sesiynau crefftau arbennig yn y llyfrgell lleol hefyd. Felly, bydd yn barod am haf hudol yn llawn darllen anturiaethau a dychymyg.